anakana anayipanga float ndalama ija kumayipanga auction ndalama ija ndiye moyo wakhabe uvuta nchifukwa ke anthu ambiri akumanena kuti everyday zinthu zomaoneka kuti zikudula, tikapita lero tagula ichi pa mtengo uwu, mawa chikupezeka mtengo uwu, nkocha zikupezeka mtengo uwu. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel. Basi leroli tuamvere a Washington mwenye. Yes, amene wawa amene ajama konda kuti omai no bambo. Amene amatibwana mkubwa akuti nkulu amene ndithu leroli wabwerako ndi kenakake ndithu kufuna kuunikira zina ndi zina zokhuzana ndi mavuto athu amene tili nawo Malawi muno. Ndiyebe exactly tingomumvera tione kuti atiuza zotani. Washington mwenye, Malawian Cameras. Kuti apeze mimwayi yambirimbiri. And dziko lija linaoneka ngati zinthu zikuyenda, koma kuyenda kwake it was only the Democracy Party, which was freedom of speech, maufulu anthu ndi amene anasakhala ngati achuluka nthawi imeneyi. Ndi zimene ine this is my analysis and you can have something different. Koma ine chomwe ndinaona chimene chinayenda nthawi imeneyi, that was it. Because kungochoka kwa kamuzutu anayesesa kunena kuti chakudya chokha m'Malawi muja chimapezeka. Chibwana changa chonse kapena kukula kwanga konse, I was able to go to Admark kukagula chimanga. I was able to go to Admark kukagula mpunga, kukagula nyemba. Nyemba zenizeni makagula musika zike. Timatha kupita kukagula kwa Admark. We were able to do that. Taya kamuzu. And chimanga chimapezeka pena palipose. Admark aja anali ndi timati Admark depot. Osati kupita kwa Admark kweni kokha umatha kukagula pa depot. I remember tinakagulako chimanga nakamba nthawi kutabwera abakiri no that was kutabwera abakiri napita tinakagulako chimanga kunje kunali ka Admark depot ku smallholder farmers ku Chilimba kucha. Koma Admark depot analipo pena paliposa amapezeka pena paliposa and people were able to buy chimanga bwino bwino. Zimenezo chikhalidwe chimene chocho zimayenda bwino. And I can't say much about that. Dimene zimayinezi ziyendera. And kamuzu most of the times akati wayenda amakhala kukayendera mbewu. Okay? Amakhala akayendera mbewu. Now, dziko lija latembenuzika, ndale zalowerera, aliyense akuti ine ndikhale ndi chipani, mpaka natamba kusintha, ena achoka ku UDF kuja. Remember kuti these UDF people anachokera kuti anachokera ku MCPD nde abwera pawokha akupanga zawo za UDF. Ku UDF kujaso kwabwera abingu wamtalika nawo sanota inenso ndikuchoka ku UDF kuno ndikuyambisa chipani changa DPP kumene kucha kwabwera achina NDA, kwabwera achina Brown Mpingajira, achina Gwanda, kwabwera achina kunabwera zipani zambirimbiri kena kuzipani zinamba kumabwera aliyesa amafuna chipani chake. And analysis ya ine ndionena kuti titangulowa ku democracy aliyese kufuna kwa chipani kwake kunali dyera greedy. Aliyesa amafuna kukhale mtsogoleri. And zimene zija ndi zimene zatipangitsa kunena kuti tifike pamene tili pano. Chifukwa MCP inatha. Tikanena kuti MCP inatha, the real MCP imene tikuinena ija inatha, inabwerayo inangopitiriza dzina lija. And dzina lija ndi panopa pamene ino pali MCP imene ili pano pali. And MCP ya pano pali ndiziyananena kuti osatukwana yayi. No time to curse them. Osati boma lezitsiru ayi palibe zitsiru. We need to bless our country, right? Kumano mwina ndikupezereni dzina labwino. MCP ya pano ndi akapirikoni. Tikanena kuti akapirikoni, at least alemekezebe, because they are the leaders in government right now. Kuma tikati akapirikoni akuchokera ponena kuti palipana pezina zake timati apingo ngati maziwo. Apingo amenda mchigulugulu timakati mbane mpetikoni kono ukatigwira ukatiphika timakati ngono. Koma timerija timagwira ntchito limodzi. Ndiye timatha kukatenga zakudya ndiye kuti mbale mezina zake amati achete amamanga zitsala zawo zoyang'ana pansi yonche mmetengo. Akapirikoni ndi mbalame zochenjeresa kwambiri.
In short, tingonena kuti kapirikoni imatanthauza ukhuluku. So these guys achulutsa ukhuluku. Ndiye n'chifukwa ndikumanena kuti ndi akapirikoni. Awa ndi akapirikoni. And we don't want dziko lathu kuti tipitirize mmene zinthu zikukhalira panopa. Ukapirikoniwo timafunika tiuthetse. And ukapirikoni kuti tichite bwinoto, ukapirikoni tiuthetse. Ndiye nkhani ina imene ndimakambirana ndi munthu wina lero limene red ndionena kuti vuto kuti tifike pamene tafika panopa, it is because until they were not well focused on what they are supposed to do, the mandates that they have. Instead, amapanga focus kwambiri mapindu awo anthu aja. Number one. Number two, ndifa yonena kuti ma policies athu, they are not aligned ndi chitukuko cha dziko. Kusintha kwa democracy kuchokera kale lija lokoma lomwe limalichola lija limalikamba lija kuzafika lerolo discipline yonseja inatha. Pano tinangotsala nokunena kuti kodi pa zimene ndikuchitazi phindu langa ndi chani. Ndibwerere pang'ono. Nthawi imene timakadzala mitengo ine ndi zaka 8, 10, 12 kodi phindu langa ndi chani. Palibe phindu. Koma panebe phindu in short term. Koma in long term ndimathandiza dziko langa. So I was responsible for my country. I was disciplined to help my country. Pamene lerolo ndilibetu mphamvu zimenezo. Cholinga ndichokunena kuti kodi ndidyapo chani apa. Kodi apa ndidyapo chani. Apa ndipindulapo chani. Panopa anthu ambiri ndi mmene akukhalira miyoyo yawo. Ndiye zimakhala zovuta kwambiri, more especially ukazakhala kuti anthu ndi atsogoleri. Ndi atsogoleriwo maganizidwe yawo kuchita kwawo kwa zinthu aziganiza choncho kuti kodi apa ndidyapo chani. Kodi apa ndichitapo bwanji. Phindu lenileni pamene pandiranji. Chifukwa focus yawo imakhala yapangidwa divert. Amayiwala zofunikira za mdziko. Mmene makambirana ndi munthu lero timakambirana za inflation ndi depreciation. So nkhani ina imwe mufuna mumve ndi makayi pamene pakena kundipitiriza. Makosa nawa magayi za World Bank ya IMF anatipasa facility ija imene amabwera kuzatenga ndalama 75 million, 150 million. Ulendo wathawo awawa amayeneranso kuti azatenge ndalama imene chifukwa amapatsidwa every year. Koma ndalama imeneyoyo kuti apatsidwe pamakhala conditions. Okay? Kuti apatse amene apange meet those conditions. And one of the conditions ndionena kuti amapanga review currency yathu against the other major currencies. Kuti how is it performing? And the currency yathu kuti ichite bwino timayinena kuti tikhale ndi ample reserves. Tikakhala ndi ample reserves o tikakhala ndi ndalama zina zakunja maiko ena nkuwerengetsera timakhala lino tikuwina. Imakhala ndi game ndithu kuti inu muli ndi ndalama za Australia zambiri, muli ndi ndalama izi, ndi ndalama ya Australia titsitse pang'ono. Iyi tipange. It's a game. It's economics, but it's a game. Ndiye ulendo umenewu anawuza kuti okay, ndalama iti kupatsani ya chaka chino, koma ndalama muigwetse. Ndiye ananena makosana mutipweteka. Ndalama yathu ija tayipanga kale float, panopa tikuyipanga auction, panopa tikuthamangisana tili pa ndondomekowu. So when you say kuti tiigwetse, mufuna tiigwetse namba zake. Ikweni ayigwe ifa ikuone kuti ili ndi mphamvu kwambiri koma you guys you don't have anything. Ndalama iyi ili ndi mphamvu zochuluka kwa basi. Ndiye kuigwetsa kwake igwe izigwera cha 3,000. Ali mutipweteka. Mukanena kuti tiigwetse tifikise pa 3,000, Amalawi avutika kwambiri. Ndalama ine ikhale kaye sititenga tikubwerera. Anabwerera opanda ndalama. Chinthu chimodzi chimene mukuyenera mupanga understand ndiyonena kuti zinthu zambiri mdziko lathu lija timadalira zinthu zakunja, including toothpick olo toothbrush mwenini timakagula maiko akunja, then amazatigulitsa m'Malawi muja. Ndiye
tikufunika tikhale ni ndalama zakunja because makantri zakunja aja including pa Zambia pompaja simu ngati mukagula chinthu Malawi kwacha ndekuti mpaboda pompaja koma when you go ku Lusaka you need to come ndi ndalama zawo nchifake ukamadusa paboda paja umasintha kwacha ndi ma Zambian kwacha kapena usinthe ma dollars dola yokha ndi imene imayenda pena paliponse and because of that ife timafunika tikhale ndi ma dollars tikhale ndi forex chimene chili chotivuta chifukwa chonena kuti sitinapange njira yopangira accumulate forex sitinapange njira yopangira attract forex and our focus is not on that. Our focus is always on short-term goals kuti tipeze ndamapompano nchifake muda zaone kuti makosana aja zimene amazachita amakonda kupita kunja kukapemphetsa ndi timanena pano boma lanji longopemphetsa timangopemphetsa koma let me tell you amakhala kunena kuti zophwekesesa kuti apeze forex because we need forex mabusiness ena akuluakulu aja kuti apangirani afunika khani madollars aja akakulizida zitsulo zonena kuti apangirani wandivesesa menepo now for that to run chimene chimazachitika nchodena kuti forex ija timakhati tibe forex cover zinthu zina ngati magetsi tiyambire pa mafuta onse timagula kunja kwa aluya anthu amene aja kuti tiagule tikuyenera tikhale ndi forex basi ndi zinthu zake zimakhala zovuta nchifake amadalira kukatenga ngongole ndiye umadaba kuti tini ngongole zonse ngongole tikumata nazo no what they do is amakatenga ngongole m'madollars akatenga ngongole m'madollars aja they use that forex ndikupangira zinthu zofunikira zonena kuti tigwiritse ntchito dziko lathu a couple months ago anapita anakatenga ndalama kuja ku banki jet about 50 million koma that 50 million pa forex cover it's not even enough because mafuta amene mukuafuna inuyo ndi ambiri ane mafuta awatu ndi chinthu chonena kuti timagwiritsa ntchito kutha suti timapanga regenerate and tikatenenso tifunanso forex ina so the reason magayizi anakana kunena kuti aigwetse ndalama ija it was because anaganiza kuti panopa kuti tizafike chaka cha September ndalama awawo atipatsa timwerekeza kuti atipatsa 150 million akatipatsa 150 million tigwiritsa ntchito masiku angati it's less than 2 months 150 million yonse yati then tibwereranso tufuna ndalama ina yeti atigwetsera kwacha akaigwetsa kwacha nkuifikisa pa 3000 atavutike nina ndi amalawo avutika kwambiri ndanazoti iyi ndi campaigning amalawo ati dandaula ndekuti come next year sangativotereso basi why because zinthu zikhauli zakwera kwambiri inflation ndekuti choka pa 33 ndekufika ma 70 chakuti ndekuti life will be worse moyo ukhala kuti wafika povuta and because of that anakana anaipanga float ndalama ija kumaipanga auction ndalama ija ndiye moyo wakhabe uvuta nchifake anthu ambiri akumanena kuti every day zinthu zomaoneka kuti zikudula tikapita lero tagula ichi pa mtengo uma wachopezeka mtengo huu nkocha zopezeka mtengo huu maunits amene lero ndapanga posti ujeni ndapanga posti chanecho Airtel akweza matarifi yawo what is happening it is because you are just ziyagula $, they are paying my service providers awo aja $, and dollar ija every day ikupeza kuti ikupanga gain weight kwacha ikugwa kuti apeze $, aja akuvuta so what do you expect they have a very good justification they can go ku MRA ndokanena unati ku MRA ku makra kwauza kuti ifetu tukweza mitengo yathu ya data tukweza mitengo yathu ya services simply because our services are purchased in dollars and the dollar panopa ikuenda motere and that's what exactly is happening nde ukanena kuti kodi pamene ndi chifukwa chani choti tisavotereso boma ilili ena kumana kuti libe shop boma libe shop akukweza ndi anthu ena no it is because of the policies amene tili now it is because of our government is not sitting down to think of ways yonena kuti kodi tingapanga attract bwanji forex malo moti tizikhalira kuti tikapemphe kupemphako inde akwene apemphe for it ife sitipanga forex komabe
akuionanso lini njira ifupi, komabe we can still do something. Ndifake ndi manena nthawi zonse kunena kuti solution number 1 to mavuto athu right ya forex is homegrown industrialization. Tidangopanga focus kuti tiyambe kulimbikitsa homegrown industrialization, Malawi can change within a year. Tidangolimbikitsa lero kuyamba kulimbikitsa kuti because we have the money, ndalama tinazo, sitikamba za dollars, makwacha tili nawo athu. Makwacha athu aja tapatsena Malawiwa amene angathe kupanga mabizinesi, sitikamba za NIFODET, koma tikamba ma projects, ma initiatives amene Malawi angatipange jump in ndikuyamba kupanga ngati pandira ndi paja. Timakamba za maseflia, timakamba za ndowa, ndowa zimene zijazi kwa inu zosaoneka bwino, koma I'm telling you, share Malawian cameras, right.